Wam mna fondini, I think inoba bingu-205. Yho, ikunqabele. Nqabele, mntanam, yho. Uyigqibele nini? Yo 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 yo, afundini yo. Ifundini iyasokoleka mani, iyasokoleka. Uzama imali igqibele. Uyigqibele nini? Ah, izolo. Suxoka. Abo, Ah, abo, suxoka. Ah, nukisi, Hayi, nukisi, nukisi. Hayi, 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 mpawo sikwenza amanyala. Akho need yoba uxoke, fondini. Ha, kodwa mna ndiyaxa Bayaziphetha. sendixola mna noko novele ndifake i-CD ndiyibukele qha. Onele. Ndandiyonela mna nam. Nawe uyabukela amaqhonya? Ah, newiki. Mna ndimndodwa. Ah, bona kho ndirongo nje xa uyityana ubukela la wi sentsho xa ungenamate. Yeah. Ye. Akubikho Mna ingxaki. ndindedwa fondini, ndibukela amaqhonya fondini. Jonga, ubone khona elemva kuthiwa like BBW. Bona BBW. Ya, kuthiwa big best, ithatha abantu abakhulu, big best. Big best wanele. Triple X BBW. videos. Sakufaka triple X videos. Hayi. Kuphume izanto. Bravo. Into? Ufuna ndini, mfondini? Ndiyacela imali ndiyinike umama mos. Asuka mama nyama nyakokokoko. Yho, hayi hayi, nawe uyadika mani, ucela nemali every Friday, ufunana nemali. Ubukanti ubufuna ntoni, cherry? Awuyazi, cherry, wena uyalenda ukuyanakekelwa ngemali. Bendigqiba kuthenga le combo yeweave ngongongo, ulibele ngoku ufuna enye imali ngoku. Last week usenza ii-nails. Yho, hayi mfondini, hayi hayi hayi. Imali Ii-nails oko, nenweave oko. idibana phi? Into ethini ububhanxa wena, utsho uba mde, umde nje for iwaste wena. Shi. Jonga, bekuthe ngathi kuyaliwa pha. Hayi, yeka abantu abalwayo, bayeka abantu abalwayo, Leyana. bazilwele. Uye kufuna Azingeni iinto zabantu uzigqatsa abayi-two, eentweni mntanam, zabantu. uyawuxakana nento apha. Uzigqatsa. Sebhayi Ukuba apha. ngugqada mbekweni, uyawuxakwa man. yinto, uyawuxakana nento pha. Ngathi yambetha man, brother. Yabona ke mntanam, Akambethe, ubetha jonga, umntu wakhe, uyintoni wena? Akulwi wena ne. Wena awulwi, awunakwatsheri ke wena. Suzingena iinto zabantu abayi-two. Zakuxaka laa nto, uyawuyonqanda phaa, ibuye ngawe. Ndiyakucela mfethu, namapolisa ayabe ekuphanda uba xa beswelekile abantu funeka wazile cause ubukhe wayingena laa fight. Uyawuhamba uquqa ezikhotha ubomi bakho bonke. Hayi, man, Ingena into brother, yoba- ayikho nto. Umntu akafa xa Hlala apha, hlala apha, sibalise ngamaqonya la. Uzudwebe wena. Aziyeke isigcawu. Kuyafiwa, uthetha Unqanda izigcawu ezi mfethu, uyeke into zabantu, man, Yeka ndiyakucela abantu mfethu, man. babethane phaa, Ndiyakucela, fondini. tshusi wam. Abatsho into yabantu ababini ayingenwa, beke babethane phana, baphinda vele aba bantu baxolelane. And Akho iyabonakala niks pha. ibizamkhaba ilaa gent. Iyambetha yona. Izamkhaba shem. Hayi man, brother, hayi, hayi, mntu, hayi, uyamnyo, hayi, brother. Fondini, Iya, fondini. Uyaphi? Hlala phantsi. Yeke, hayi, yeke, yeke, yeke. Hamba, ya Schwarzenegger, Stone Cold Steve Austin. Uzenza uRambo. Yho, Senza ngase uRambo. ihlatywe Ngaske ihlatywe nyhani. Yeke. Hayi, mna mna ndazikhupha kwinto zongena into zabantu abayi-two mna. Nexesha lalo Benganqandi nonozala nethayima nje mna. Hayi mntanam, ndibukele wrestling ibisilwa mna fondini. Liphakamisile. Ingxaki lawe iyakwazi uphinda ibuye ngawe. Because uyayibona pona i-aggressive njani pha. Hey, useless man wena man. Awungakulungi uthi Useless man wena man. Awungakulungi uthi ndi-useless. Fana xa ufuna uba Shi. indoda ungatsho nje ndikunika inantsi. Oh man, utyhela ntoni? Utyhela ntoni? Bra, hayi man. Ayenziwa le Shi. nto yenzayo, sisi, uright. Utheni, uright, so. Hayi suka, ungena phi wena? Shi, uzondixelela uba ndirayithi apha. Hey, man, Ungena phi wena? kodini, kodini, Shi. ungena phi wena? Ungena phi wena? Sisi, bendinqandela wena. Hayi, sek, hamba, Into zabantu hamba, ababini, hamba, azazi hamba, into sek. zabantu ababini. Awuyazi kokwenu ufundiswa Azazi ntoni? into zabantu Ufundiswa ababini. ntoni kokwenu? Qhobela, Shi, qhobela, sek, sek. qhobela nje, babe, Sek. qhobela nje. Bamelwane kaloku funa xa ubona uba ziyarara endlini. Ingathi abafondini ngoku uzawude bavume. Yebo. Hey, Uyaliwa. kutheni ngathi uyabethwa nje? Yebo. Yebona, yebona into endiyithetha? Yebona into endiyithetha? Yasibiza, yasibiza, sihoya, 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 yasibiza, yasibiza. Shi, iqala kakubi. Ndithethile, le khame ndini, ndifuna ifulathela. Iyakwaza. Sihoya, Juice. Nisiyaphi? Athanda uzenza uqatha mbekweni. Masibe simamele umculo, masibe simamele umculo. Siyalala. My God is good. Oh. Uyabethwa. Sek, sek. Hayi, hamba. Yazi, Sek. yazi into zabantu abangakufuniyo. Tyhini, Entwezi, ungenaphi yena? couples. Ungenaphi Shi, yena? Suka. Andiyithandi ngale nto sihambe sixabene esitratweni. Uyabona ngoku nje zinje ngoku zihambe zinqanda ngoku singenaphi zona? Xolo, baby. Hayi man, yeke le nto yenzayo. Yeke le nto yenzayo. Andiyithandi le nto yenzayo, sithando sam man. Nantsisiza, nantsisiza, nantsisiza. Eh, mntanam. Usethu. Ajusi. Usethu. Uyazibona? Yho, yho, Kwenzeke ntoni? yho, ukrwalile. Yintoni mbatsha-mbatsha ngo? Andidumbanga. Yho, lizipho kwekwe Oh, eli. fonini. Lizipho eli. Yabona ezaweke mntanam. Yabona ezaweke mntanam. Ithi sonatha foni, jonga isikipha esimhlophe. Why liya mamela? Why? Kutheni ungakhwazi wena? Why ungasibizi? Kutheni ungakwazi usibize? Silapha. Nikhwazanizi nje. Oh, fondini usibizi. Yefoni baba usibizile. Inoba Bese sixavana. Inoba wena ukhwaze kancinci. Laa mntu laa undanele laa mntu. Noba kanye ukhwaze ngosimamela umculo wena. Liya, ujonga andincami, andibetha umntu liya. Bras, gondini ukhwazani ndithi. Yho, ajusi, jonga, Khange jonga, jonga, jonga. sikuve, Yabona apha, mfethu. ayiphinde iphele la, uphinde utrimeke nasesaluni wena. Lo mntana ukuvule umjelo apha. Andifuna ukuxokisela. Kutheni ungakhwazi wena ulapha fonini usilwapha? Azabagrenda juice. Kodwa ndinikhwazile. Khange sikuve nokukhwaza ngosimamela umculo wena. Awusaba grand mfethu. Aqina mliyana. Juice yo. Yo. Hayi, akukaphathwa nophathwa mfethu uzabagrand joma safuna kubeka i-ice man yabo. Yabona xa ubeka i-ice at least at least uzawuzama nje. Unacinela mliyana. Ndibuhlungu for le nto yakho. Ngewukhwazile kaloku. Kaloku. Ukhwazile.